Voo, temen kattı mı? Assalamu alaikum acaba. Maşinlikler hakkında hazır video olsun dedi. Bar sonda. Bakın işte niye kirek emez. Bakın işte niye kızık emez. O görünmeyi kalktı mı? Bu kan kalay. Belki kalay deniz alacaksın mı? Ne o? Destiyo gerek. Al man, ısırı gerek yok dur. Bu oldu ısırağız bu. Isırayak da. Klient kadar. Klientin tayin mi ne? Uş tayin. Sen ne alasan, ındemeyi durasan. Kıskanı verirsen gözüm satıp vermeyin. Ol, ol. Ol mu? Ol, ol. Taş dur. Asıl olayım acaba. Kir, Fırat. Nesi olacaksın ha? Şükür ha. Kişik olamam ben. Mene? Spark. Taza Spark. Kalay bulmuş adayı. Adayı zor. Жылы неше екен? Жылы 2020, 31 декабрь күні. Әбетке жақын шығарған зауыттағылар. Ең ақырғысы, ұсын шығарғанда әбетке шығып кеткен ғой. Байрамдаймыз деген ғой. Короче, 2021 деген болады пошти. Қалай? Болады, болады. Таза басып тұр. Жа, мына жерден зазурлар үлкен емес пе? Енді тарбоса деген де берген, мында қорқатын зат емес. Неге базардағы машинаның бәрінің үстіне дәрөзе тие береді? Олардікі мына жаққа емес, а жаққа тиеді да, бізге мына жаққа. Енді мына, енді мынандай да. Алсаң өкінбейсің. Ауа. Нашар адам айдаған. Жұмыстан үйге, үйден жұмысқа айдаған. Короче, мынау біздің жора. Осының сес сырасы көшіп баратыр қажу. Ілашты сатып атыр. Сатайын деп сатып атқан жоқ. Болгарияға көшіп баратыр, Болгария. Сондай емес пе? Қан, банкте істейтін сес сыраң, 89-дағы сес сыраң. Сол емес, сол деші. Сол, әне, сол сес сырасы, короче. Нашар адам айдаған. Жаңа қиналмаған сұфар. Алсаң өкінбейсің. Көр бірақ. Сес сыраң емес пе қанымды? Сол. Мақұлат тұр. Бір қатар көр, айдап көрсең вообще зор болады. Қалай бірақ ұнады ма? Ұнады, жақсы екен. Жақсы ма ойнаған? Нашар адам айдаған. Айтып тұрмын ғой, жаны қиналмаған мынау. Алсаң өкінбесең, жылы 2020 декабрьдің соңы әбеттің уақытына шығарған. Қайталайтын, нашар адам айдаған, жаны қиналмаған. Бірақ тазаға ұқсап тұр, жақсы екен. Алсаң онда? Алайық. Бас онда. Ал бүгін болсын жара. Рахмет жара. Ақша қолда. Енді не істей жақсы? Енді бір үстіне бір екі сом қосып бір басқаша бір машина көрсем ба деп тұрмын енді. Машина бар ғой. Нашар адам айтады. Қош қыз, машинаның бәрін нашар адамға айдаттың ғой сен. Көп болса жағдай машина алады. Я, ол Парижге көшіп барады ғой.